Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Miyerkules kaybat ning Epipanya. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa deng makatuking intensyones para king kapasalamatan nang Richard and Chona Yumul, Nimpa Agapito Ong, Sara Dirit, para king malagwang kapatad, kapaldanan nang Romina Ponce, para king kaladwa nang Jose Roman Sr. and Jr., Antonio Iluminada, Juanita and Alejandra Kuali Torres, Nelson Dirit, Sister Maria Socorro Solatorio, Lambert Clarkston, Clarence Ariem, at ding sablang kaladwa king purgatorio. Talakad tamu pu, ikanta ing dalit a pamuklat. O come, all ye faithful, joyful and triumphant. O come ye, O come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. O come, let us adore him. O come, let us adore him. O come, let us adore him, Christ the Lord. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ginu, ika ing Dios ning lugud, ing mitatabi king takut, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang upaya babo ning kalikasan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing tinubud ning Ibpa, bang iligtas ing meto yatu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios, a sala ning sablang bansa, ipagkalub mu sana kekami ing tula ning alang kupas a kapayapan, at katmuan mu kami king sala mu, antimo nung makananu mung kitmuan ding pusu da ring kekaming pipumpunan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Pakamalan kung kakaluguran, anti ning maragul ing lugud ning Dios kekatamu, sukat tamu mu namang mikakalugud. Ala pang bitasang menakit king Dios. Dapot nung mikakalugud tamu, atyu kekatamu ing Dios, at ing keyang lugud maging ganap kekatamu. Balu tamu king manatili tamu king Dios, at ya manatili ya kekatamu. Uling pigkaluban na katamu king keyang Espiritu. Ikit mi ya at patutuanan king tinubud ne ning Ibpa ing keyang Anak bilang talapagligtas ning yatu. Ing ninumang mipapasyag king i Jesus ya ing Anak ning Dios, manatili ya king Dios, at ing Dios naman manatili ya keya. Balu tamu at paniwalan ing lugud ning Dios kekatamu. Ing Dios, lugud ya. Ing manatili king lugud, manatili ya king Dios, at manatili ne man keya ing Dios. Maging ganap ing lugud kekatamu, ban malyari tamung marap alang takut king aldo ning pamanukum. Uling keti pa king yatu, ing bie tamu, kalupa na na ning kang Kristo. Ala yang kayabe takut ing lugud. Uling tatabi na ning ganap a lugud ing takut. E pa ganap ing lugud na ning ninumang ating takut. Uling ing takut, kakambal ne ning kaparusan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, ding sablang ari, duku la arapan na, at sablang bansa, sumuyu la keya. Ding sablang ari, duku la arapan na, at sablang bansa, sumuyu la keya. O Dios ko, ing kekang ari, keka yang turuanan matul a alang pamangabiran. King kekang hustisya, dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. Ding sablang ari, duku la arapan na, at sablang bansa, sumuyu la keya. Ding ari ning Espanya at ding aliwang kapuluan, buis da keya ra iyampang. Ding ari ning Arabia at ning Etiopia, datang lang magdalang lamak para keya. Ding sablang ari, duku la arapan na, at sablang bansa, sumuyu la keya. Sagipan no ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan, lunusan no ring maina at kalulu, at iligtas no ring alang agyu. Ding sablang ari, duku la arapan na, at sablang bansa, sumuyu la keya. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ligaya kang Kristo a mipahayag king mabilug a yatu. Ligaya karing sablang maniwala keya. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat nang kinabsi reng ating 5,000 lalaki, agad-agad nong pepasake nang Jesus king bangka reng alagad na. Itunus na la, nang magpauna no Betsaida, king kangatban ning pangpang ning dagat-dagatan. Samantalang iya, paulian na no ring tau. Inyang mebengi na, minukyat ya king bunduk bang manalangin. Atyu ing bangka libutan ning dagat-dagatan, samantalang i Jesus atyung magdili-dili king mamala. Ikit na lang magkakasakit babagse ring alagad na, uling makasalangsang la king hangin. At inyang ganing aldo na, pintala na la. Lalakad ya babo ning danum. Lagpusan no sana, dapot ikit deng lalakad babo ning danum. Bala ra multu ya. Inya mipakulisak la uling ikit de ngan at mitakutan la. Agad-agad nang migsalita karelang Jesus, ngana, "E kayu tatakut, aku i Jesus. Magpanatag kayu." Sinake ya king bangka at ing angin tinuknang. Tutu lang mengapumula la reng alagad at e ra balu ing karelang isipan. uling e ra pa aintindian ing kabaldugan da ring tinape ni abut isipan. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Tita pa pu panaun na ning Pasku, tita pa pu king panaun na ning Epipanya ning Ginu, Merry Christmas pa pu kekayu. At kita mu pu, panandaman ye pa ing Pasku, o ali na? Panandaman ye pa pu. Takut. Itang ngan pu, itang ngan takut ne. Nanu kayang pitatakutan yu king bie yu? Reng aliwa pu, tatakut lang mate. Nung tatakut mate kekayu. Reng aliwa, tatakut lang tumua. Nyang anggang binit, pagpakaanak la. Bang kanita, e lupang matua. Pero nanu la ring kekatang takut? Aliwa mu pu itang takut kareng pung multu, o takut kareng aswang, o kaya kareng takut kareng insektu, o takut pu kareng pung animalis. Ikayu pu tatakut ko king asawa yu? Ne? O. Ing pung takut iti pu, natural ya mu. Kasi parti ne pu niti ning kekatang human emotion ing takut. Agyang pekamatapang a tau keti king yatu, atin ya naman takut king keyang katawan. Kaya pu, natural mu, na itamu tatakut tamu. Balu yu pu, nanu kanu ing number one a pitatakutan da ring tau ngeni? Aliwa pu itang milako la pera. Nune ing pitatakutan da, ya pin itang milako la tiwala keka. Ita kanu ing metung karing pitatakutan da ring tau, potang ala nong tiwala keka deng tau. O potang ika, ala na kang tiwala kareng aliwa. Kaya pu potang lalakad ka king dalan, lalawin mu ring kekang kayabe king dalan, apagkatiwalan la kaya? Potang holdaper la. Kaya potang sasake kang jeep, pakalawin mu ring kasake mu, pota kriminal la. Kaya pu, ing kekatamu pung katakutan, ya pin itang tiwala. O kaya ing asawa mu, tinipa ya king bale, ne king kabanglung kabanglu. Sabian mu, kanya kaya munting lalaki nga iti, banglu na. Ne? Kaya pu, ing metung pung katakutan da ring tau ngeni, ya pin ing tiwala. Ikayu pu maniwala ko pa king Dios? Dakal a tau ngeni na e na maniwala king Dios. Kaya pu, retang e na bisang maniwala king Dios, milalako la pu kasalpantayanan. Ne? Bakit sabian ku iti? Kasi ing kekatamung ebanghelyu ngeni, ot katakut da reng apostol na ning Ginu. Kabang ila, lilipat la king dagat-dagatan, o king pung karin king Genesaret, dintang ya pu ing masikan a hangin, masikan a alun. Kabang ila, ot katakut da. Kabang ila, seasoned fisherman la. Sane la pu king danum, sane la king dagat. Bakit dinatang ing unus, dinatang ing danum, ing hangin? Ot katakut da. Nanu pu ing karelang pitatakutan? Reng pu kasing Hudyo, atin la pung kapanwalan king lalam na ning dagat, atin pung monster. Siguru nung mamasa tamung Greek mythology, itang monster a ita ya pin i Leviathan. Potang lumwal ya kanu i Leviathan, kanan na la. Kaya pota pung magalu ing dagat, pota pung mayangin, ne? Tatakut la, agyang pung ila, manasan la. Kaya pu ing Ginu, ikit na la. Siguru akakit na la king kabang manalangin ya, akakit na la. O, nananu la ring lalaki nga reni? Ot katakut da? Detang anu ning Ginu, at makananu ing dinatang, linakad ya king danum. Pero, nyang ikit deng lalakad king danum ing Ginu, ikit de ya pin ing Ginu? Ali, sinabi da ngana, "Ay, multu ya!" Mas lalu lang mengatakutan. O, kaya pu nung itamu, king libutan ning kekatang takut, e taya akakit ing Ginu, mas lalu tang mangatakutan. O, Kaya pu, nanung sinabi na ning Ginu karela, "O, tatakut kayu. Bawal ta no reng anak." Okay. O, tatakut kayu. O, kaya pu, nya pung ikit de ing Ginu, sinake king bangka, ating e gana-gana kinalma. Ing angin tinuknang, ing alun iti migpanatag. Kaya nung lalawen tamu pu, bakit itamu tatakut ta king bie tamu? E wari katibat-tibat na pa pu ning Pasku. O, ning mibait niyang Pasku? Ning mibait niyang Pasku? Ya pu Susing. Ning mibait niyang Pasku? Ing Ginu tang Jesucristo. At nanu ing lagyu na kasi? Emmanuel. Kaya parati keng sabian kekayu, Emmanuel. Nanu ba ing sabian ning Emmanuel? God is with us. O tatakut ka, kayabe me ing Apung Ginu. Ne? O tatakut ka, o, kabang ing Ginu atyu yumu ken, o, te tayu kumbiran king bangka na ning bie tamu, agyang dadalan katang kapagsubukan. Kasanting na pu ning kekatang mumunang pamamasa. Bakit nang sinabi na pu San Juan king kayang sulat ngana, "Pakamalan kung kakaluguran, anti nining maragul na lugud ning Dios kekatamu, sukat tamu namang mikakalugud. Ala pang bitasang menakit king Dios, dapot nung mikakalugud tamu atyu kekatamu ing Dios at ing kayang lugud, maging ganap ya." E ganap ing lugud nung ing ninumang mabibie king takut, uling ing takut kakambal ne ning kaparusan. Kaya pu, ne, pota tatakut tamu, uling ala tamung lugud. Lalung-lalu neng lugud ta king Dios. Uling ing lugud ning Dios a iti, iti magdala kekatamu na tiwala king Dios. Kaya mibait ne ing Ginu, kayabe ta ne, mikatawan yang tau, at mekisaup ya kekatamu. Balu no reng kekatamung dadalanan nunus king bie, balu na la reng mangasikan a angin a dadalanan tamu. Akakit na la. Kumbiran taya mu na sake king kekatamung bangka, at ing e gana-gana gawa nang payapa. Talakad tamu pu. Ing Dios paintulut ning sabla para kareng ikakayap da ring malugud keya, aduan ta karing deng mitmung kapanaligan at lugud deng kekatang kapanaligan, at ngatang sumangiwi, Ginu, dagdagan mu kami, o Ginu, datangan mu kami busal da ring ligalig mi't takut. Ita ngan pu. Ginu, datangan mu kami busal ning ligalig mi't takut. Para kang Papa Leo ika-14, ding sablang obispo, pari, relihiyoso at magpari. Katmuan no sa ning Ginu karing espiritual nang kalam, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datangan mu kami busal ning ligalig mi't takut. Para king meto yatu, panuanan ne sa ning Ginu king keyang kapayapan at pamingwan ne king keyang lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datangan mu kami busal ning ligalig mi't takut. Para karing masakit, pakayapan no sa ning Ginu at kambilan na katamu king sablang sakuna, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datangan mu kami busal ning ligalig mi't takut. Para king kekatang parokya, panuanan ne sa ning Ginu kapamilatan ning panyulung ta king kasalpantayanan at kayapan a pilubluban, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datangan mu kami busal ning ligalig mi't takut. Abe tala king panalangin tamu, kapasalamatan nang Richard Chona Yumul ning pagapituong Sara Dayrit, kiyabay king kapaldanan nang Romina Ponce, king kaladua nang Jose Roman Senior, Junior, Antonio, Iluminada, Juanita, Leandra, Quali, Nelson, Maria Socorro, Lambert Claxton, panalangin tala king Ginu. Ginu, datangan mu kami busal ning ligalig mi't takut. Aduan taya ngeni ing kekatang sariling kapagnasan. O Ibpa, pakiramdaman mu ring kekaming panalangin, gawan mu kami sanang karapat-dapat karing labis-labis mung kanwanan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. King gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa nuan mi, alang paninap pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal, king gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili. Babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa nuan mi. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ing mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ning kapayapan, tanggapan mu la sana ring kekaming debosyun at katapatan at kapamilatan ning pamakirake mi kaniting misteryu, sumulung sana ing pamikasundu mi keka at karing kapara ming tau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Iti karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti, bilalag mu kapamilatan nang Kristo ing alang angga mung tangka king kaligtasan at pepakit me bilang ing sala ning sablang tau. Ngening ligaya na, sinlag busal mi, binayu ne ing ketawan king alang anggang nang larawan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Siklaud kayu pu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi ing papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi daun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulos at ngana, kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana, kunan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan, kekami yang papasyag, angga na king datang ka king kekang ligaya. Ngeni ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamu-amu ning kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ding Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, bang miganap king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya subling mie ampo reng sablang miangu na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang esposo, kambe ring sablang apostol, ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, papurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ini pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan pu. Kordero ning Dios. A milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Emmanuel, Emmanuel, O Dios, busal mi, O Dios, a kayabe mi. Emmanuel, Emmanuel, king busal ming manatiling kayabe. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, maging sikanan na ke sana niting sakramentu, ituru mu ke sanang munye matampang ulaga king sablang mayap a pigkalub mu kekami. Ituru mu kaming magsikap para king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu, mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na ka ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mete na king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan.